E kan nou get lanplwa, ena tandans dan Moris pou dir ki Moris pena problem lanplwa. Dayer, statistik ti pibliye bann sif dernieman, ki dir Moris ena zis 6.3% somer. Donk, ena gro problem anplwa dan pei. E nou, dan lalit, lor plizier lane, nou dir manier ki statistik get sa sif la, li pa reflet larealite. Anfet, sa sif statistik, li baze lor survey ki zot fer. Ek zot survey baze lor enn seri kestion ki zot poz dimoun, enn esantiyon. Kot zot demande, dan dernie enn semenn, eski ou'nn travay pou omwin 1 er tan? Si sa dimoun la dir wi, savedir sa dimoun la pa enn somer, li enn dimoun ki ena enn travay. Alor, li pa konte kouma enn somer. E nou kone dan Moris ki ena par milie dimoun ki pena enn travay fix, pena enn travay permanan, pena enn travay kot ena sekirite danplwa. Dayer, otour Covid, nou kone ki kalite sif nou gagne, plis ki 200 000 dimoun ti benefisie Self-Employed Assistance Scheme. Li donn nou enn lide lanpler dimoun ki bizin enn soutien kan partou inn bloke, partou ena lockdown, ki pena enn travay, parski bann lezot travay, omwin ti pe fer lapey, bann lezot sekter, me bann dimoun ki ti pe bat bate, enn mason, enn dimoun ki ti pe travay dan zardin, enn dimoun ki ti pe vann ti prodwi isi, laba, enn elektrisien, enn souder, zot pa ti ena travay, zot ti bizin fer lapel a sa skim la pou gagn sa soutien la pandan Covid. Li donn nou enn lide ki problem anplwa li bien grav. Parski boukou dimoun dan Moris ki an laz pou travay, ki ena kapasite travay, zot pe rod enn travay ki ena sekirite, ki permanan. E antretan, zot pe debrouye, zot pe fer isi, laba. Me pou statistik Moris, non, non, sa pa kont somer. Me pou nou dan lalit, nou trouve ki sa, li kont kouma enn dimoun ki pe aspir pou enn travay ki kapav garanti so lavenir, garanti li enn loan dan labank, garanti li enn lakaz kan li pou apply kot NHDC, garanti ledikasion so zanfan, garanti ki li pou ena rasion dan so lakaz. E pou nou, enn lanplwa, li bizin kapav asir tousala, e li bizin enn lanplwa kot ena sekirite ki permanan. Mwa osi, mo enn dimoun ki travay dan sekter konstriksion depi mo bien zenn. Ni, mo'nn trouv sa sekter la, kouma ti koumanse avek bann, kot ti ena bann kondision dan travay, kot ti ena anplwaye dimoun, ou ti ena konze, ou sik, ou lokal, tousala ti mars a mervey, ti bon. E ale, ale, kot sa sekter la nepli dezanplwaye dimoun, sa fer koumans travay lor kontra. Aster la, pli an pli, aster la, li nepli lor kontra. Tou dimoun pou trouve dan sak, dan landrwa kot mo reste, dan sak bann kartie, pou trouve kot ena bann lekip ki vini, bann sou-kontrakter, bann job kontrakter plito. Kot zot vini, zot rod enn lekip zis pou koul enn dal, ou sa pou fer enn bout lafouy, ou sa pou fer ninport ki bout travay, pou enn zour, apre sa, landime, si travay la dir lor 4 zour, 5 zour, landime, zot kapav pa mem dimoun ki pran pou fer sa mem travay. Zot pran enn lot dimoun, dimoun ki vini, vini, dimoun ki pa vini, pa fer nanye, me travay zis pou enn lapey, pou enn zour, travay pou enn zour, pey enn zour, apre sa landime, retravay, reget lapey, li zis pou zour pou zour, ek san okenn kondision. Si ou blese, get pou zafer. Si ou konze piblik, debrouy ou, gete kouma pou tir okazion. Si ou malad, tou sa bann kiksoz la, pena okenn kondision, li zis pou zour. Nou pou trouv sa dan tou bann kartie. Ki sa pou koul dal, ki sa pou fer enn lafouy, ki sa pou ninport ki zafer, atas feray, tou, boukou ti lekip ena aster. Ek mo, parfwa sa li vremem inkietan, kalkile ki kalite lavenir pou ki bann zenn. Si sa kontign degrade, ek li pou degrade, sa, zordi dan sekter konstriksion, dime li pou vinn dan plizier sekter aktivite, dan tou lezot sekter. Ek la ou poz lakestion, si travayer pa mobilize, nou pa resi konvink lezot dimoun pou mobilize, pou etablir enn bon program. Kot, ki kalite sa pou vini? Donk, dan listwar Moris, nou trouve ki nou finn gagn listwar esklavaz, apre travayer angaze, vini mem ziska zordi, nou trouve lanplwa, li ti o sant boukou lalit ki inn amene pou ki amelior kondision travay, pou ki dimoun ena enn travay ki garanti so lavenir ek lavenir so zanfan. Nou trouve ki finn ena boukou rebelion, lalit dan lepase. Nou pran gran sekter ki ti existe Moris, ki aster-la inn preske disparet, sekter lindistri kriyer, kot ti anplway plis ki 50 000, mem 60 000 dimoun dan sa sekter-la. Nou trouve dan lepase finn ena boukou lalit, parski ti enn sekter kot ti pe anplway bann dimoun travay dan karo lor enn baz sezonie. Setadir ziska ena lakoup, anplway dimoun, lerla kan pena lakoup, pa anplwaye. Ti finn ena lalit dan lepase pou ki ena travay permanan, ki lindistri kriyer asire ki dimoun gard travay permanan, gard bann labourer an permanans dan karo, e lerla mem ki an 1964, avan lindepandans, introdwir sistem kart, kot garanti travay pou enn proporsion dimoun ki ti pe travay pandan lakoup dan lindistri kriyer. Alor sa lalit pou gagn lanplwa permanan la, li'nn kontign existe dan listwar, ek parti Lalit, antan ki parti, ek antan ki lalit de klas, avan ki Lalit vinn enn parti, dan bann lane apre 75, li ti enn tem santral dan nou program, dan nou lalit ki nou amene, dan mobilizasion kot Lalit inn prezan, kot militan Lalit inn prezan. Nou ti'nn prezan, out 79, bann militan Lalit ti'nn angaze dan sa gran soulevman otour lagrev out 79. Ek li ti enn lepok kot bann gran sekter ti ena menas lanplwa. Par exanp, dan transpor, li ti enn sekter kot plizier konpagni ki ti existe sa lepok la ti pe deklar fayit, Vacoas Transport, Savanne Bus Service, Flacq-Long Mountain Bus Service. Apre, ti ena bann gro menas e travayer dan sa sekter la pa ti pe gagn lape pou de, trwa mwa, e ki ena ladan ti pe bizin rod bann lezot mwayin pou viv antretan. Me ti bann problem grav, bann kriz grav dan sekter transpor. La, dan lindistri kriyer, de moulin, La Réunion ek Solitude, ti menas fermtir, kot ti pe detrir lanplwa ankor. Alor, finn ena mobilizasion, manifestasion avan pou ki kapav kal sa fermtir la. Ek dan lepor avek VRAC, kan pe mekaniz lepor, enn lot group travayer ankor kot pe lisansie, e travayer dan lepor, par 2000, ti pe perdi travay akoz pe mekanize dan lepor. Alor, ti ena gro atak lor lanplwa dan lane 79 vini mem, ek Lalit, militan Lalit finn aktif dan bann mobilizasion pou ki lanplwa vinn enn kestion fondamantal dan bann revandikasion ki finn ena. Ek nou trouve ki apre 79, nou gagn kreasion CNT. Li atraver bann lalit pou revandik ki integre bann travayer ki'nn perdi travay dan sekter transpor. CNT zordi, li pe devlope, li pe modernize, me li ti enn lalit ki'nn amene par mobilizasion travayer otour out 79 ek mem avan. Ek osi dan lepor, finn gagn bann Cargo Handling Corporation, enn lot paraetatik ki anglob bann travayer ki'nn lisansie, ek nou trouve ki finn gagn enn gin an term anplwa dan bann sekter ki ti pe afebli, ti pe ale mem. Par kont, dan lindistri kriyer, nou trouve ki li enn lindistri ki'nn ale par lisansiman masif travayer dan sa sekter la. Nou trouve ki dan lane 2000, nou trouve ki sa sekter la, atraver bann program VRS, kot finn detrir lanplwa, kot finn santraliz bann moulin, operasion moulin, ek anmemtan finn ena delokalizasion, savedir ena bann moulin ki'nn bouze ek zot feray tou, al dan plizier pei, dan Gabon, dan Côte d'Ivoire, kot delokaliz operasion prodiksion disik, patron, so bi se fer profi, alor li pou bizin al dan bann plas kot lapey mwins, kot travayer ena mwins kondision, zot delokaliz zot operasion, zot al dan sa bann pei la. E later ki ena isi, avek konplisite gouvernman avan ek gouvernman ki'nn vini apre, inn koumans konverti, inn vinn bann gro proze imobilie, bann later ki devlope pou vande bann miliarder, miltimilioner antie lemond. Alor, nou gagn devlopman kot finn ena destriksion masif lanplwa dan sa sekter, kot ti ore di, kan ena enn kriz dan lindistri kriyer, servi sa moman la pou ki transform sa bann later la an kiksoz itil, kot kapav prodwir manze, kot kapav, anmemtan sa pou asir sekirite alimanter, ek osi pou asir lanplwa permanan, ek osi asir deviz. Aster la nou pe koz kriz deviz, me li ti pou enn fason pou ki kapav export, transform bann manze, exporte pou gagn deviz an retour. Me gouvernman pa'nn al dan sa direksion la, avek konplisite patrona, bourzwazi, ki'nn fons dan profi avan. Alor pou zot, meyer fason, pli fasil pou gagn profi, lisansiman, ger papie pou konverti later, fer bann gran proze imobilie, vann sa lor internet par milion roupi. Aster nou pe tann bann sif, ki pri sa bann lakaz, sa bann gran vila la pe vande, ena mem ziska 650 milion roupi enn vila. Nou pe revinn inpe kouma avan, an term travay, an term anplwa, kot aster la gouvernman pe fasilit patron amenn travayer depi lot pei san okenn limit dan plizier sekter, kouma ICT, kouma dan sekter manifaktirie, kouma dan sekter pofran, e bann sekter kot ti kapav ena lanplwa avek bon kondision travay, gouvernman pe permet patron rod travayer kot pou kapav bes lapey, dan enn fason pou bes lapey, rod enn pri pli ba pou lapey, rod travayer antie lemond ki kapav travay pou pli ba pou vinn dan Moris, pou bes nivo lapey dan Moris. Ek nou trouve an kontparti, travayer isi pe bouz dan lezot direksion. Par exanp, travayer ki dan Moris, bann zenn, pe al travay dan krwazier, pe al travay dan bann lezot sekter, dan lezot pei, ena enn bouzman travayer. Ek osi, sa bann lezot konpagni, lezot plas, zot osi zot pe trouve ki travayer dan Moris, zot pri travay pli bon marse, zot saler pli bon marse, alor ena enn nivelman ver leba lor kondision travay ek saler travayer. Me lalit dan listwar, nou'nn amenn lalit pou lanplwa vinn enn pwin santral. Out 79, kan out 79, apre nou finn gagn nou mobilizasion, partisipasion bann militan lalit, langazman militan lalit dan konba ansam ek travayer devlopman pou gagn travay permanan kont travay kaziel. Ek osi, nou vini mem, nou finn amenn ansam ek bann lezot, bann delege sindika, mem bann dirizan sindikal, ek travayer dan diferan gran sekter, enn lalit kont privatizasion dan lane 90 vini mem, swit a FMI, Labank Mondial, ki'nn sey inpoz bann dikta, kot zot pe dir bizin privatize, bizin restriktir bann konpagni Leta, kot zot, kouma dir, pronn ver diminision kondision travay ek osi lisansiman. Alor, lalit ek militan lalit ti ansam ek travayer, ek delege sindikal, ek dirizan sindikal pou batir enn ranpar kont sa kalite politik ki atak lanplwa dan bann lane 90, lane 2000 vini mem. E nou trouve ki sa travay la, nou kontign li o nivo lalit. Nou sey gete dan ki fason bann sanzman pe arive dan kestion lanplwa dan Moris. Nou finn ena boukou refleksion ki nou fer. Nou fer refleksion an lane 2015, lor kestion sanzman dan striktir travay dan Moris. Ti ena enn kozri kamarad Ram Seegobin lor zeografi ekonomik, kot ki manier, kan bann gran linite prodiksion, moulin pe ferme dan bann diferan rezion riral dan pei, nou trouve ki ena bann sanzman pe arive, kot striktir bann fabrik sosial pe afekte, kot ena violans pe ogmante, ek mem kan nou trouv bann vilaz zordi kot ti ena enn moulin ti pe opere lontan, bann vilaz la, sela, kouma dir, sa bann ti aktivite ekonomik otour sa moulin la, tousala preske pa existe zordi. Nou pa dir ki ti bizin kontign prodwir disik dan sa moulin la. Dan lalit, nou dir ti bizin transform operasion sa moulin la, fer ki prodwir manze, fer transformasion manze, ek sa kapav prezerv lanplwa, ek osi aktivite ekonomik, dan sa vilaz otour sa bann moulin la. Ek lalit nou fer refleksion dan sa direksion la. La, otour Covid, lane 2020, nou ti amenn kanpagn pou itiliz sa gro lamone ki gouvernman inn tire depi Labank Santral, MIC, kot inn finans patrona dan diferan sekter, lotelri, imobilie. Nou ti dir dan lalit ki bizin servi larzan pou ki kapav demar bann operasion pou prodwir manze, ki demar bann gran lindistri, demar lindistri lapes, parski ziska ler lindistri lapes ankor artizanal ek semi-artizanal, pa ankor rant dan gran lapes indistriel, kot ti kapav kre lanplwa avek rezon, kouma mo ti dir avan, pou sekirite danplwa, pou kre anplwa permanan, ek osi pou ki kapav prodwir manze, pou amenn deviz. Alor, ti bizin al dan sa direksion la. Me gouvernman, li prefer servi lamone Labank Santral pou donn bann gro sekter ki ti bizin serom dan lepok la. Ek ena ladan ki pran sa lamone la pou rant dan spekilasion imobilie. Nou pe trouv bann nouvo challenge ki pe arive zordi dan lemond oubien ek osi dan Moris. Nou trouve ki ena bann nouvo sistem travay. Nou ena konsep work from home, savedir ou travay dan ou lakaz ou enn computer. Nou trouve ki sa, li ena enn laspe kot li pe rann travayer vinn sakenn pou li, pena enn sosializasion ant koleg dan travay, li diminie lafors travayer kan sak travayer dan so kwin pe travay. Ek patron pe favoriz sa, ek osi gouvernman pe ankouraz patrona al dan sa direksion work from home, savedir travayer res dan zot lakaz, zot servi zot prop kouran, zot prop elektrisite, tou bann fasilite zot lakaz, patron pena pou met larzan lor la, ek travayer pe prodwir larises pou sa patron la atraver so bann prop mwayin dan lakaz. Savedir lanplwa pe sanz natir avek nouvo lemond ki pe vini. Osi nou trouv lintelizans artifisiel ki pe vinn azout lor la, kot li vinn plis ver fer pli boukou travay ki enn tigit dimoun ti kapav fer. Savedir, enn travay ki 1000 dimoun ti pou fer, enn sel dimoun kapav fer sa, ki manipil bann aplikasion. Ek sa, li enn fason pou ki patron ogmant so profi. E kan sa pe arive, dan lalit nou pa kont nouvo devlopman teknolozi, nou trouve sa li bien bon, me selman sa devlopman teknolozi la ti bizin fer dan lintere dimoun. Ti bizin mwayin pou ki kan ena devlopman teknolozi, ti bizin kapav travayer travay mwins, rekrit plis travayer. Ti bizin bes lertan travay e rekrit plis travayer kan ena bann devlopman ki kapav rann prodiksion pli fasil. Nou trouve ena tou sa bann challenge la avek lemond ki pe vini. E ke nou dan lalit, nou ena nou program pou ki ena enn lanplwa permanan, garanti pou tou dimoun, ek baze lor enn mobilizasion. Parski gouvernman par limem, li pa pou aplik sa program la tan ki pa mobilize deryer bann revandikasion. Ek nou panse sa mobilizasion la depann lor klas travayer limem. Patrona, patron, li pa dan so lintere pou fer program ki dan lintere travayer. Patron so lintere se profi avan. Kot li trouv profi ogmante, li pou al dan sa direksion la. Si li trouve ki travayer lot pei pou fer li fer plis profi, li pou al dan sa direksion la. Si li trouve ki li met teknolozi, sa pou fer li plis profi, li pou al dan sa direksion la. Ek profi pou fer lor ledo travayer. Ek nou, nou panse ki travayer par limem, li kapav organize dan prodiksion. E dayer, nou trouv li dan Moris mem. Par exanp, si nou get plizier sosiete, plizier lorganizasion, nou trouve ki travayer zer bann lorganizasion, zer bann sosiete, me an term lanplwa, nou trouve ki li posib. Nou trouve dan lepase, ti ena enn lantrepriz, Litra, kot travayer ti zer li pou enn bout letan. Me dan kad enn sistem kapitalis ki finalman inn kraz li. Litra, li ti enn lexperyans kot ti ena enn lantrepriz, Kasi Limited, ki ti pe fer bann ti pe tourn bann gro pies pou moulin, me li ti pe fer fayit, ti pe menas lisansiman, travayer ti okip sa lizinn la, zot dir zot pou roul sa lizinn la. Travayer finn okip lizinn la, finn sanz so nom, Cassis Limited finn met li Litra, me travayer finn roul lizinn la, finn kontign mem operasion ki patron ti pe fer, san ki ena patron prezan. Savedir travayer kapav kontign sa kalite operasion san prezans patron. Get par exanp, si nou pran enn credit union, mwa mo form parti dan enn. Li fer mem operasion ki enn labank. Savedir tou travayer met kas, lerla sakenn dimann enn loan oubien enn lamone, li fer mem operasion, me san ki ena enn board ki sieze, ki pou gagn gro lapey, roul enn bel loto, e sak travayer ki ladan, zot ena enn vot, zot deside dan ki direksion credit union la pou ale. Savedir travayer ena potansiel, ena kapasite pou zer lavi ekonomik, pou rant dan prodiksion. Ek nou dan lalit, nou dir ki travayer bizin mobilize dan sa direksion la.